Voilà, bonsoir. Alors, nous sommes encore ici dans Poésie d'au-delà du confinement. C'est la 89e. Euh, le mystère reste relativement entier sur la finitude de cette série. Euh, on va découvrir ça ensemble dans quelques temps. Mais vous connaissez ma passion des chiffres et des symboles, donc on ira plutôt vers quelque chose qui aura un lien avec des chiffres comme ça au hasard, genre 108. Ce soir, je continue, vu qu'on commence à en parler d'ailleurs, et bientôt il va y avoir quelques petits passages des articles, quelques passages radio, de ce très beau collectif La Ligne Blanche, qui regroupe 23 auteurs et autrices, ou auteurs, ça dépend, enfin certaines des autrices, d'autres auteurs. Euh, et ce soir, je vais lire Serge Delève. J'avais prévu de lire ça hier, de lire ce texte hier de Serge, mais qui était un peu trop long pour hier. Donc j'étais en compagnie de Vincent Tolomé et Lucie Taïeb. C'était une super soirée d'ailleurs. Donc je préfère donner un petit temps pour maintenant, étant seul. Le texte s'appelle Au ciel. Je vais mettre mes lunettes. Ça changera un peu de look. Excusez-moi pour... mais parce qu'il pleut, ce soir il y a l'orage, donc tout est un peu plus sombre. Euh, et je vous promets, dès que possible, un direct un peu moins sombre. Serge Delève, extrait de La Ligne Blanche. Lève la tête, un ciel. Uniforme bleu à mi-donner. À l'intérieur, un souffle en provenance de la mer mythique. Est-ce la vie, une expiration? Tu viens de loin, d'autres cieux. Là-bas, dans l'hiver qui s'appelle encore automne et sa chute, tu tournes autour de toi, de ton intranquillité, de sa permanence. Le regard révulsé à travers le décor tellement vu que tu l'as élimé. Là-bas, tu spirales ton nombril, tu chiffonnes ta douleur, oubli de ce qui se déploie parce que tout est truqué. Circulation de pantelants pantins aux rôles attribués, évitement des fissures béantes. Puis tout d'un coup, tu es ici, face au volcan. La mer te regarde, et toi aussi. Tu les regardes. Tu extrais ton regard, enfin. Au-dessus du volcan, il y a un ciel, uniforme, unanime. Pas le moindre froissement, sinon à l'intérieur, de la brise, des sons épars, rares, répercutés par les plis des monts, emmenés vers les fonds de vallée par le souffle, dans les apparitions de ce qui ne peut se voir et se voit pourtant. Lève la tête. Tu lèves la tête. De là où tu te tiens adossé au village sur le sommet de la colline, tu es à hauteur du cône bicéphale, pulsation de fumerolles grises que le nord magnétise, parallèles aux plis des terres, cercles immobiles. Au-dessus du volcan, il y a un ciel. Au sud, l'étoffe froissée de la mer monte vers l'horizon qui scintille, oblique. Tu viens de toi, là-bas. Tu viens à toi, ici. Celui que tu perdras. Là, tu retourneras. Les puanteurs emportées dans ta valise narquent tes narines. Ici aussi, tout empeste la mort, mais une mort légendaire, une mort cernée de colonnes antiques, franches, obscures, sous les éclats sans fioriture. Une mort pauvre, pourtant décorée de marbre, de champs en terrasses déjà sillonnées, où les richesses sont effrontées, évidence hautaine, mort différée, seulement différée. Chacun le sait, et les hommes dorment un moment de la journée, pendant que les femmes gémissent de ne pas gémir avant que la nuit vienne. Quand la nuit s'installera, des grincements escarpés fleuriront, et l'alcool et les drogues auront endormi dans l'oubli ou autorisé les lamentations finalement prévisibles dans la vitesse vite évanouie. Vitesse et oubli. 21e siècle. Sous les auspices du volcan et du sang craché par ses artères en fragile jaillissement, trouant sans cesse comme des phares en vigie les profondeurs noires, battements irréguliers du cœur sauvage que les habitudes ignorent
pendant que toi, tu ne pourras t'en échapper, happé des heures durant. Te souviens-tu? Ta mémoire s'en souviendra-t-elle dans le temps qu'elle dure pendue à une corde, os desséché, blanchi? Tu lèves la tête. Un ciel, laideur de perfection bleue. Pas un ciel qui recouvre, un ciel qui aspire. En témoignent les escaliers en lamelles d'or de la mer et les étirements organiques de la montagne. Lève la tête. Tu vois? Une métamorphose s'accomplit, minuscule et gigantesque. Tu penses. Enfin, tu penses à autre chose qu'à ton nombril et ce qui le tord. Tu penses au monde ternaire qu'on te vend et les supermarchés quantiques. Tu te souviens de la dualité primaire, la complétude dans les oppositions essentielles. Tu voudrais y revenir. Tu sais que dans la seconde suivante, dans les semaines à venir, après avoir atterri sur le tarmac, vent latéral et plus froide, tout ceci n'aura pas existé. Ce moment n'aura pas été vécu, pas plus qu'un rêve, moins qu'un rêve peut-être. À quoi ça sert? Mais bon, tu penses à ça. Tout d'un coup, dualité à l'encontre du triangle. Le ciel dévante la terre, le souffle remorque la nuit à venir. Ces nuits qui avivent tes peurs, tout comme leur fin, les naissances douloureuses au jour, sauf aujourd'hui, un répit. Lève la tête. Tu vois? Perturbation dans le bleu qui tourne sur lui-même. Tu cherches, tu parcours du regard. Rien puis une évidence solitaire, une fine ligne blanche, distincte, s'étire dans un cadre du ciel. Elle n'est de rien, commence et se termine. Un trait blanc apparu. Tu scrutes. Pas le moindre crayon avian qui l'inscrive. Le nuage très fin, étroit, lointain dans les étages, affranchit la surface d'un bleu outrageux, échappé d'un néant peuplé. Il porte trois noms, deux idéalement, le voyageur, l'errant et le traître. C'est une ligne blanche en apesanteur dans les convections atmosphériques, trop écartée, trop distante pour être née du volcan, compacte malgré la dérive, en sens contraire de la brise de mer dans les projets des altitudes. Tu lèves la tête, tu poses des questions, en silence, sur le miroir de tes pensées, en surimpression des bêlements et du martèlement mat qui résonne, s'élève, ricoche. Pourquoi? Quelle signification? Quelle absence? Quelle brèche dans l'espace? Une suture? Quelle interdiction? Quel franchissement? Ce nuage en forme de ligne blanche n'aurait pas de signification? Existence prouvée par les seuls regards à le frôler? Mais une intuition rôde, t'imprègne, tu la distingues à présent, elle monte en toi, s'appuie sur tes os. Quelqu'un veut te signaler quelque chose, un endroit d'où la vie vient. Oui, c'est possible. Tu baisses la tête, tu te tournes. À tes côtés, elle est là, la femme, louve apaisée. Elle est là, avec toi. Dans la chair de ses lèvres, un sourire mordu, ses longs cheveux noirs dégringolent le volcan, dirait-on. Tu souris à ton tour. L'instant capture son visage et le tien, à mi-distance des parallèles issus des pierres colorées claires, des yeux. Quatre. Entre elle et toi, vous enrobant, une électricité sensuelle, une complicité antagoniste, le désir inclus dans sa beauté à elle, son évidence, et tu l'avais oublié, perdu entre ici et là, passé la frontière. Tu tournes la tête, tu lèves la tête. Au passage, aucune lave au flanc du volcan qui s'apprête à recevoir le soleil pâle dans sa bouche. Là-haut, la ligne blanche a disparu. Le ciel l'a avalée. Mais tu le sais. La femme est là. Tout en toi appelle les mouvements qui suivent. Tu te tournes à nouveau. Tu baisses la tête. Elle tend le doigt. Ton regard le suit. De la dernière phalange, elle efface la pointe d'un trait qui fut blanc sur la toile amidonnée, rendue à l'étendue bleue, dans son uniforme.
Voilà, c'était un extrait de La Ligne Blanche, ce collectif de 23 auteurs que nous venons de publier à l'Arbre à Parole dans la collection If d'Antoine Waters. Voilà, bientôt d'autres rendez-vous, mais pour quelques jours encore en solo. À demain. Je vous souhaite une bonne soirée. Si vous êtes en Belgique, sous l'orage.